그렇게 했다네 그렇게 했다네. 아이, 아이, 네, 아이, 어따? 너네 이게 뭐 남배 온콜라이스, 아, 샵콜라이스 다 웃으라. 아무나 가서 와서 저 배로 그렇게 떡 끓일라 말고 저는 그냥 삐삐자. 만약 빠지 만기, 만 떡을 가는데, 아이, 아이, 만 떡을 가는데 돌아서 무슨 꼬이가 내게 한대? 꼬치지가 돌아. 주연도 어스마 돌아서 그럼 나 일곱 번씩 내게. 주연도 죽고 삐삐자 내게 엄마. 만에 나도 알긴 한다. 아이. 아스케 쉐르! 쉐르 아스케! 예? 아다스? 칸! 맘 쳐요, 언니. 슈트시즈 맘 문화짐날 바셔라트는 오거든데? 문화짐날 바셔라, 아하하하. 오때 여슬시제? 이르테게 스스? 치로일리? 말라서칠리? 그스블랑? 우치러셔르케 안스스? 만안하캄 오거딘 바셔라트. 이르테게? 이르테게? 말라서칠리? 그스블랑? 우치러셔르케 맘마? 아빠가 텔레폰에 뭐라 아드레스 내어서 맞더만. 어, 지금에서 샤이르 보고 왔지 마세요. 샤이르만. 아, 보고 왔지 마세요. 샤이르만. 아, 어제 샤이르 보고 왔어요. 투토니. 아, 가잘, 가잘에 비 투토니. 예, 가라디 게 이거 안 나가. 어, 마일 가니 가나가 이것들이 좀 레이스 거리리지. 양기셔. 가니 마일 마일. 알긴 아니면? 하, 브. 6 арықлы гүзел қыз хақында. 6 арық? 6 арықлы? 6 арықлы гүзел қыз хақында. Аха, қали, қали, қали. Бұл нұхайатта бір ілғам кегенде шу шафаққа қарап тұрып гүлзарды ішіде азылген шер. Болды, яқмаса стоп дейме, мәйлім? Қап, қап. 6 арықлы гүзел қыз түшлерімге кересіз. Гақ-гақы көзім күсса, сіз ақылымны аласыз. Қапчығай яки поласан, қайырыда тұрасыз, ескі араб яки яңге араб, алтарықлы гөзел қыз, қапияны қарайың, вайтта! Махалләңгіз қайырыда тұра, а, махалләңгіз білмеймен, қайырыда тұрасыз, интизар қылмайың мені, алтарықлы гөзел қыз. Әгер бүгін көрмесен, ұқылай алмаймен, өлемен, мабада қызықсаңгіз, мал базарлық болемен. Яқшы, яқшы. Деп ойладыңыз өзіңізше, лекен яқшыдан анша ұзады. Сізді біз қабыл қыла алмаймыз, чүнки сізді істері жоқ. Йо, йо, ұнақ қандай, ұлтымас. Істері жоқ. Мана, яна бітті шерім, қысқа бошлаған шерім. Қалим арқа, қалим. Мен өзімні оқшатаман шафаққа. Шерім жоқмаса, кете берейін ошаққа. Бошланышы. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Келин, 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 келин. Кечирас, дорларыңызды хамасы свежиме? Хабе, неме дегеніңіз бұл, е? Сіз хамасы свежи бола? Бұл болмайды, енді бар қазір дорларын хамас. Менге бітті дары керек еді, отаны білмеймін. Шу хит кеч құрын ұхламаймын. Менге дор. Алиганы бессонниса дейді. Шуна қасал болып қойған. Бессонниса. Бессонниса. Құдары, хош. Қанақасы керек сізге мысалы? Енді шартты ішіде, шартты ұхлап қалады. Шартты ішіде шарт ұқылап қалады дегеніңіз қымбатырақ дейді. Неше пұл? Зор лекін. Неше пұл? Неше пұл? 1,5 миллион. 2 таблетке. 1,5 миллион 2 таблетке. Осам, ростана ұқыламаймын ке. Япты шашкер, япты кесі.